Malawi yote ni ya Mozi. Malume kuti ndikale kazi wanu amene ananu wose akupita kusukulu ina malume amene ananu wose akupita kusukulu ina malume kumene muliko chidana lwanu
wamasiye kulira kwa mwana, wamasiye kulira kwa mwana, wamasiye kulira kwa mwana. Kuimba kwa anyamatawa a Ubale Band kuchokera komwe kumangochi ndi nyimbo yawo imene akuti mwana wamasiye. Mwana wamasiye ndithu kumulanda chuma chimene makolo ake anasiya. Ankolo mwabuganiza bwanji? Mwana kuyesera yayi chabwino tango ndipatsani izi zokha yayi chabwino nanga malipiro a ku skulu yayi kapena koma ndithu amalume chuma chose atenga. Tisamapange choncho. Ana abale athu ngati asiyidwa teni tasamale tewalele ngati asiya chumacho anawo ndithu achiteso benefit osati kungogawana ani ake nkwasiya manjali nkosi sizimakhala bwino. Ndiyetu nyimbo imene isanalowe m'bwalomo anyamata amene wasanalowe m'bwalo anyamatawa akhama band makosana azibambo amenewo akomwe kuphalombe anabwera ndi nyimbo imene amati tonse ndi amodzi teni anthufe tidzikondana ndiye tione kuti kodi tsopano m'bwalomo mulowa ndani. Takhani pomwepo inu.
DSTV, and we'll show up by giving you more incredible entertainment. We're going to have a little fun. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. It's game time. There's nothing better than putting a little bit in but getting a lot out. You get hungry, you gotta eat, you know? Stafford goes round the outside. Gonna be some changes made. Step up and we'll show up on your home of entertainment, DSTV. Tikulandireni ku program ya Innovators and Achievers pano pa MBC kuchokera kuno ku Sungwi ku area 25 kutsogolo kwa Lilongwe uko. Amene ndakhalirawa ndi matumba amenewa ndi anyemba. Kuno ku Malawi anthu ambiri timadya nyemba. Ena amati yayi ndi mbwanda, koma vuto limene anthu ambiri amakumana nalo ndonena kuti nyembazi akuti zimavuta kuti zipye. Ukazitereka moto paja ndikuti muna 2 hours kapena 3 hours zili pa moto paja kuti zipye bwinobwino utha kudyera nsima, mpunga kapena china chilichonse. Koma nkhani imene atibweretsa kuno ndi ya mnyamata wina amene wayambisa njira yonena kuti nyembazi akumazi